As you get belle like this now, so your belle don come out like this, so men still dey sleep with you? Yes o, some men. With belle like this? Yes, some men sef dey tell you say na the belle, na woman wey get belle dey like, and na dey see. Camera, come see the belle, turn small. So make her face no show. Camera, come see the belle. Carry your hand go up. Carry your hand go up. Yeah, turn back. So with this belle, so you dey sleep with men like this? Yes. Me and my friend, me I be hook up girl. Me and my friend, we dey stay, we be roommates. Me and her dey pay for room. We dey do hook up. Yes, yes, yes. E don settle, don come like this. Things dey happen. Now another matter don dey ground. When I say things dey happen, I feel say I dey carry talk or na gogoro talk. Na this young lady na come, me say, "Uncle Nasco, there is an issue on ground. I would like to tell your people what I'm passing through." She don dey here now. No be my mouth una tell you her problem. Make she open her mouth. Make she talk her problem by herself. So my sister, no talk your name o. Just go straight to your problem, the issue wey carry you come meet us. Wey you say you wan share with my audience. Just go straight to the problem. Na so just dey. Uncle Nasco, thank you for this opportunity. Wetin carry me come be say I really need help. Me and my friend, me I be hook up girl. Me and my friend, we dey stay, we be roommates. Me and her dey pay for room. We dey do hook up. And this my friend, so no be say she really fine o. Me I fine, I package pass her. But I come notice say na she men dey carry pass. She dey make money pass me. Me I go comot. Na she dey carry, na she dey give money, and she dey do things. So the thing come dey give me concern. Now I come dey tell her say wetin dey sup, wetin make be like say me and her dey comot, me and her dey do the same thing, yet me be like say I fine, I get everything, I no dey get better connect. Na she come dey tell me say that me go fit do wetin she dey do. Now I come say wetin she dey do wey me no fit do. So na there she come tell me say e get one mama wey she go introduce me to, one woman like that, say if I go meet her, she go help me. So na so. So wait first before you continue. The issue now wey you dey get now be say you dey do hook up, you and your friend dey do hook up, but your friend na dey carry pass. Yes. Your friend na dey get customer pass. Na she dey make money, better money. So now you come dey find solution, abi? Yes. Wey you go take dey get customer. Yes. Yeah, continue your story. So na so she come carry me go meet this mama. So this mama come tell me say, I come tell the mama my problem. She come tell me say that no be issue. Say she go do something for me. Say ma no worry. So na so the mama come tell me, she come say she go work for me. Men go dey give me money. She come say, but the money wey I go pay na 750. So then me come chat, I come say me I no get that kind money because no be the budget wey I carry. My budget na 100,000. And she come say no, no be 750,000, say na 700 naira and 50 naira. That's seven, 750 naira. Yeah, that's 750, 750 naira. Okay, she, you dey feel say na 750,000. Yes, I feel say na 750,000. So me na come dey like, ah, wetin be 750 naira wey she wan take work for me? She come say na that money na she go take do the work for me. At first I come dey fear say, sure, which kind money, this small money na she wan take work wey men go take dey carry me. But then I come dey happy to say because at least my budget na 100,000. Say ah, the money wey I go spend no go big. I come dey happy, but the same time I come dey reason the thing one kind say, which kind 750 naira? My friend come tell me say na so she dey do her work, say and I go dey see the effect. Na so at last I come give, I come pay, she come give me soap, give me things, she come work for me. I come go. True truth, I come dey get connect, calls come dey come, money come dey come. In fact, na me come dey even dey switch off my phone because the kind calls dem, I no come fit dey even dey follow up because men come dey call me. I go just dey, they go dey send me money like that for my account. I go see different politicians, everybody, you know, I come dey enter their eye. The thing come dey go well. But for when I come after like 1 month, I come see if I wan check myself, look myself for mirror, I go dey see different kind of human. No be myself I come dey see for mirror again. I go dey see some kind things for mirror. Wait, wait, you mean say if you don baff, you don do makeup, you wan check mirror, you no go dey see yourself for the mirror? I no dey see myself. I go dey see some kind different human. I go dey see animal, those kind stuff. I come dey fear. Jesus, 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 Jesus. See, when I tell una say things dey happen, I feel say na Igbo talk or na Gogoro talk. Share this video if you dey watch this video now. If you are seeing my video for the first time, share this video. Make people know say things dey happen. This girl na don go do jazz now to take dey make she dey get customers based on her business, hookup business. Now the business don dey come, but she no dey see herself for mirror again. If she look mirror, na different thing she dey see. Na she dey here so. Make she complete the story for we. So my sister, continue the story. Continue the story more here. So I come tell that my friend say, see wetin I dey experience. Now she come say if e be say na that work wey I do, say make me go meet the mama. I come like say, okay, make she follow me, make we go meet the mama. Na she come say she dey busy, she no go fit follow me. So I no come disturb, only me come go meet the mama. Na I come go meet the mama, the jazz mama. Na I come tell her say, see wetin dey happen. I no dey dream better dream again. And the mirror wey dey very, I go dey see some kind thing animal, I go dey see different human. The mama come tell me say, ah, say no be her fault o, say na one of the men wey I meet na him use my destiny. Jesus, Jesus. You say one of the men wey you sleep so don use you? Yes. Jesus. So wetin she come tell you now? Wetin you come tell am say you no ask am say what's the way forward? Yes, na she come tell me say one of the man don use me. So say but solution dey. Like solution dey, and she come tell me say me now I get belle and I dey plan to go remove the belle. I come tell her say yes, say me sef like this, I don book appointment with the doctor, but I just wan come see her first. Say na next tomorrow I wan go meet doctor make the man remove the belle. If I no fit carry. Okay, when you go meet, go back to Jasuma, you get belle before? Yes. And you don book appointment to go put the belle? Yes. So the woman come talk say she dey see say you get belle, say you wan go put the belle? Yes, because say me get belle, I wan go put the belle. True true, that time I really get belle. I really get belle. I no even tell her. That time the belle don big like this? No, the belle dey that kind 2 to 3 weeks. When I go meet her, she come tell me say me I no go remove the belle. I come tell her say why? Say because me I no ready to carry pikin, and I come say the only say because this belle na go be my solution. Say I go dey use belle dey sleep with men. So as I go dey use belle dey sleep with men, I go dey collect that destiny. My destiny dey come back. The woman say make you use belle take dey sleep with, say dey do, use belle take dey do hook up. Yes o. He say na the belle na go fit make me collect people destiny so that I fit regain my own destiny back. Jesus, Jesus, Jesus. Okay, continue the story. So now she come do some kind work for me, give me bead. Say that bead so as I go wear the, as if I wear the bead, say any man when I go dey sleep, if the man get bad intention, say na bad person, ritualist, the bead go hurt me. So she come give me bead, come work for me. True truth, na so I come dey follow men, I come dey use my belle dey sleep with men, dey do hook up. If I As you get belle like this now, so your belle don come out like this, so men still dey sleep with you? Yes, so some men With belle like this? Yes, some men sef dey tell you say na the belle, na woman wey get belle dey like, and na dey see. Camera, come see the belle, turn small. So make her face no show. Camera, come see the belle. Carry your hand go up. Carry your hand go up. Yeah, turn back. So with this belle, so you dey sleep with men like this? Yes. Na wetin most of the men dey like woman, some woman wey get belle. So some like that, they like me well well. Yeah? Oh, but things dey happen o. Things dey happen for this life. So tell us, when you come begin dey sleep with people with belle, tell us how the story come be. So I come dey use the belle to dey sleep with people like that. True true, if I meet some kind men wey their hand no, the bead dey hurt me, I go come comot, I come run, I come dey say. Okay, the woman tell you say that bead wey he give you so, if you meet who get jazz, who wan do you bad thing, the bead go hurt you. Yes, true true, the bead go hurt me. Na so I come take dey follow up. But then I come still dey observe say even upon say I dey use belle, wetin you say make I do, dey do. I no still dey see, I never still dey see myself for mirror. Na still yeye, the same things wey I dey see, animal, different people. Wait first, the woman now tell you say if you dey use this belle now dey sleep with men, say your destiny wey person use so, you go dey get am back. Yes. Because you go dey sleep with men and dey collect their destiny. Yes. Abi? Yes. To gather your own destiny back. Yes. Say and the same time you go come begin dey see yourself for mirror. Yes. Because you no dey see yourself for mirror before. Yes. Okay, now you don dey do like that, so you don dey sleep with men with the belle, dey collect their destiny, dey everything. You don dey see yourself for mirror now? I never dey see myself. Na still the same thing wey I still dey. Wetin you dey see for mirror sef? Na I go see Tokata, I go see different human, like the thing dey strange, the things wey I dey see. Different thing from you. Yes, the thing dey strange. So I come dey, the thing dey give me fear. So yeah, wait, my sister, calm down, make I ask you one question. This belle first, how you take get this belle? Who give this belle first? I know the person wey give me the belle. I know give me the belle, but me, that's because of the thing wey I dey experience. I come say I go remove am, so I no wan tell am. But then I come look am say as I don go meet the mama, come tell me say make I keep the belle, say I go regain myself back. When me keep, and there's no way, and I no go fit go meet am now, tell am say, and I wan knack wey I follow am do, na him bring this belle come. The person sef na still normal hook up na him carry you. Yes. Na him take give you belle so. Yes, but I know the person. And you no tell am all this while? I no tell am. Now the belle na how many months so? The belle na 5 months. Omo. So if you come born the belle now, so how, who wan come be the pikin now, the papa now? If you born the belle now, because I want to go meet person after 5 months, go tell am say na you get belle. How? So wetin be your plan? Wetin you want make my people do for you now like this, now like this? Because like this now, I don tire. Me, I need help because even this, the woman, the man, just woman no gree make I remove the belle now. For even still remove am, no remove am. This one sef na another one. Then I don tire to dey sleep with men, to dey use their destiny, collect their destiny. Me, I don tire for the life. So I need help. I no know how I fit take see myself back. Make I fit get myself. Even I fit still go. I don't know. I just need help because I confuse, I tire like this. I don tire. I need help. I don't know whether anybody fit help me. As I dey see your videos, that make I say make me sef reach you. Whether you fit me, whether they fit help me. I need solution, abeg. My people, una don hear wetin dey ground o. Una don hear the matter. Now this lady so na hook up girl. She no dey get business, customer no dey come. Now she tell her friend say, "Sho, you wey be say I fine pass, you dey get business, I no dey get business. How you dey do am pass?" That one say e get where she dey go. Na carry am go. Na dey do for am. She begin dey get customer. Now where problem take dey come be say she no come dey see herself for mirror again. She fall back to mama. The mama say she dey see say the get belle now. Say the belle so make she no pull am. Say person don use her for the business. Person don use her take do money. Don collect her destiny. So for her to take people destiny back now, na be the thing. So they come give am bead. Say the bead she go wear am for waist, and she go dey use the belle take dey sleep with men. And any man she sleep with, he don collect that one destiny. He said by doing so, she go regain her destiny back. Then she go dey see herself for mirror. Now she said she don dey do am like that. She dey do am since. Up till now, she never dey see herself for mirror. She don tire to dey use people destiny. She need help. She need solution. So if you be pastor, you know who go fit help am. If you say Jasmine sef, because she don already dey the line. If you see Jasmine go fit help am, she dey game. Please drop your comments. She's in the comment section. She dey read comments. Drop your comments. She will contact you, please. And if you are seeing my video for the first time, share this video. Make people know say yes, things dey happen for this life. Men dey wey dey sleep with people wey get belle. Men, man go carry himself. Wey women many reach for town. Na woman wey get belle, na you wan go sleep with. You don hear am na? Who know how many people she don sleep with with the belle wey don collect their destiny? When your husband don go here waka here waka now, so they don collect destiny now, so you go come use pepper eye take dey face you. Women, share this video. Make your husband see am, make dem learn. Make dem know say things dey happen for this life. Na so e just take be o. Thank you. Yes, start making 400 to 600,000 naira every week through affiliate marketing. For this same online wey we dey so, 2024 now we dey so, no gree for anybody o. Affiliate marketing is the way. People dey make block for this affiliate marketing. Me too, I dey run am and I dey cash out. If you want to know more about this affiliate marketing, click on the link in my comment section and chat with the coach. Make the coach teach you how they take dey run am for the affiliate marketing. Make e teach you the business. Make you sef start to dey cash out. Na 2024 we dey so. Na money na people dey talk now. Follow up now and start earning. Start cashing out. Then thank me later. Thank me later. Na so e just take dey o.